Laureatka wielu konkursów muzycznych i recytatorskich. W konkursie poezji i prozy obcojęzycznej 3 lata z rzędu zajmowała czołowe miejsca. Dziś zaprezentuje wiersz pod tytułem The Sun Garetha Lancastera, który przyniósł jej sukces w tegorocznym konkursie. Uczennicę przygotowała pani Aneta Kaźmierczak, nauczycielka języka angielskiego. The Sun by George Lancaster. Do you think the sun is bright? I wonder where it goes at night. Does it sleep or does it hide? Or is the moon its other side? Does it hide behind the hills? Late at night is outside chills. Do you think it needs to rest from all that warming in this best? Could it even have a home? Maybe in London? Or even in Rome? Or does it just float around, moving slowly from town to town? Yes, I think it must do that. After the earth's not flat, so the sun goes round and round, spreading sunshine on the ground. Dziękuję. Vanessa z powodzeniem występuje również w ogólnopolskich konkursach wokalnych. Po jednym z nich zgłosiła się warszawska wytwórnia Delphi Records z propozycją nagrania własnej piosenki. W ten sposób powstał pierwszy singiel Biały Ptak. Pomysł na aranżację piosenki jest Vanessy. Śpiewa o swoim muzycznym świecie i o tym, że się nie poddaje i rozwija skrzydła. Zapraszamy.